Старт бэрилиннэ Артур Сердюк атакует и со счетом 2-0. Иккис төхтөрүүгэ бэлэмнэнэр Калачевская Федорова Оксана Спорт мастера Бән Алсан Артур Жирков. Төһөдьөр буолбут Алтан Слепцов 2-0 ахсаанынан Раскайыны сурутта. Томпо улууһуттан Российская Федерация спорт мастера Савин Дмитрий. Дьэ, доҕоттор, манна тылбытын хайан тураммыт финал тэҥэ киирсини бары бииргэ көрүөххэйин. Кыһыл муҥутан таҕыста, Абыт сирин саарына тэҥэ тылбытын хайан тураммыт көрбөстаахтар кырынна оппутун Дмитрий Савин атаакалар уонна Оксан Бинолга. Оксан Бинолга урбукканны буолан турар. Атара халлааммыт туһа билсин диэн курдук. Икки Оксана, интерпретинистэ Татьяна Томская. Тарта тилиннэ ол курдук паспыт биһиэхэ да бистэҥҥэ көрөн турар. Ким даҕаны хамсаабын уотун лаһыстан олороллор ол курдук маспыт арый-арый Дмитрий Савин баран турар. Ортолоото Григорий Валерьевна Дмитрий Савин. Хладнокровно икки олосаанан кыына сурунан Дмитрий Савин. Томпо уонна биир күүстээх кыына олох. Кисигенеттен кыйы бөлімнен Дмитрий Данил Джакусей. Аңарабыт Наговицын Никита Горнай. Икки олосаанан итемелер Бэһин бес силияннаах оҕолор. Эриэн буруйан Дьэ, ол курдук саамай моро дубасылаах күндү көрөөччүлэр. Икки олосаанан итемелер министр Үйһөмүттэ Норотек спорт мастера Наталья Черноградская. Вардана Дулустан. Иккис көмө Тартартан. Александра Нахаева. Иккис алтойки сүөмэттээх Уус Алдантан Егор Захаров. Старт Адреналина ол курдук икки оҕолор Сунтар улууһун Биир ааттаах машината Игнатьев Герман таҕыста. Уонна кини утары хаҥыл хааннаах аччыктардаах Хаҥалас сириттэн Улаах Игнатьев Герман. Салгыы ыҥырылын биэстиинэ ыйааһыннаах мадьынылар киирсибэтилэр. Аммалар каталар утреннисигэ Сүүрбэ биир хаалла. Номнуо олох түргэннэр. Самуил Семенов, мастер спорта. Иккис маспытыгар биһиги киирдибит. Ставка уонна икки наласааннаан кыайан орунна уонна бэйэтин иннигэр бу сылы быһа дьарыктаммытын быччыннарын көрдөрдө. Дьоллоох Дьокуускай куорат аатыттан Сэмэнэп Сергей. Мундуктан Таатта улууһун манныгы нүөмэрдээх командаттан Константин Жирков. Роман Алексеев, Никита Шестаков. Никита Шестаков, Ставка тренер Жирков Константин атакалыыр Василий Чепин Аккон баҕарар уонна Ахсан Биролга. Мастера мастера Ставка тренер уонна икки Оксананан Раскайна уонна салгыы Талы ыччата Константин Жирков. Дьэ, кыргыттарга Маарыҥаттан дьэ Дьэрэ икки нолосаанан Раскайна хурунна Аял Гуляев Усалда. Стадионна уонна Ахсан Бинолга. Анан Жирков Костя бастыгар кирге Василий Чемпионы кыйа. Иккис эргибигэр оккада кадда кадда кадда. Ахсан бир бирге болла. Дьэ, дьэ, дьэ. Уонна икки биир асарынан кыйын оҥорунна. Амма аттаҕа Аҕа дойду муҥутуур кыайыылааҕа Евгений Удин. Туора бара охотнаан икки биир ахсаанынан кыайыны бэйэтин суотугар уонна хамаандыгар аҕалларга Жанна Алексеева. Ыҥырабыт алты бириэмэтинэн кэлбэҕиттэн эбээстээн Максим Петровка кыайыыны ыҥырды. Онтон бу помоска 2-0 ахсаанынан Раскайны сорунна Чурапчы чулуута Егор Слепцов. Өймөкөөнтөн Айына Плотникова. Бэлэмнэниэхтэрэ Кристина. Так, Бродникова атаакалыыр. Так, мундукка галанжа Мэргэстан Бродникова маастара. Бастакы Икки нол ахсаанынан Раскайны урунна Хаал хааннаах ыччаттартаах Хаҥалас сириттэн Айан Айыыда. Дууһанырыллаҕыт помоска 65 килограммна дьахталлар Асан Бинолга Лыткин Максим Уус Алдан доҕотугар. Республика Россия күүстээх улууса. Дьара ол курдук Таатта улууһун бастыҥ мадаханыгыттан Сайаана Сырдынова. Дьара Чурапчы уола окко доппор барар да барар уонна Арсан Биннолга. Арсан Дьэрэҥэ уоттар туора соһоллор уонна Тарбах баран 2-0 Арсанан кыайыы. Бэлэмнэр Алексей Чемпион России, чемпион республики, Стадионда уонна көрөн биһине утары стойка тураҥҥа Валерий Никоноровтар. Счет пока один. Победу одержала мастер спорта Российской Федерации Стандартского района Марина Федоренко. 2-1 ахсаанынан кыайыыны сурунна Валерий Николаев Мэҥэ Күүстээх мудина, Республика Россия күүстээх мудината Табын килэ үрдүк Антон килэ Бу Дьэ 2-0 ахсаанынан Кармас көнөһүлүстэ Амма улууһун аттаана Василий Захаров. Ыҥырылаллар Орлов Артур Таатта улууһун манныгы нүөмэрдээх хамаанда уонна Ньургун Антонов Республика Модутун кыайалаах. Тэбис Нафор уонна Артур Орлов. Счет 1-0. Орлов Артур Баалан көһүлээн иһэр уонна атаҕын астыҥка турахан буолан көрөн биһини 2-0 ахсаанынан раз кыйыны хидисте эһинидигэр Таатта улуһун манныгы хамаандаттан Орлов Артур уонна салгыы А бөлөххө 15 кило яһыннаах уолаттар Юрий Семенов уонна Карпов Рустам киисилэрэ саҕаланна. Ол кэмҥэ оҕолорбутугар Алтрият Сунтаар уола Оксан Бин Долга. Оксан Бин Билге. Аатыгар Сбербанк карточка көһүннэ. 2-1 ахсаанынан Каина Мурунна Рустам Карпов Чурапчы. 2-0 ахсаанынан Каина Мурунна Мэҥэ Хаҥаластан Сардаана Николай. Билиннэ Гаврил Кириллович эмиэ маарыҥы курдук дьоллообот оҕуста уонна ахсаан биир бииргэ. Так, ыҥырыллаллар. Антон онно Дьокуускай буола таххан Тааттан уһун бастакы нүмэдэ хаанаттан диэн сайааны Дьэ ол курдук дьолло Дьокуускай уол уола Тандар Илья Владимиров Саян кэлсиэп буһарыыга тутан киисээдэр. Антон Bir bir Икки Асанан Филатова Сайына Таптал уһун бастыгын бирдээх хамаандата. Икки спорт мастер кандидаттар Мира Чекринарова кылмыттын уонна быһадаачыта Михайловтан Мира Павлова Аҕуһун Уонна Тимур Корякин ортотун отон хатаан булумаары гыннылар. Старт этилиннэ Егор Гуляев атаакалар стойка туран баҕарар Тимур Корякин тутар. Буолан кормуонан кэмискэнэргэ Егор Гуляев торомааны хааматлаан көрөр. Эрээри Тимур Корякин хаттоҕор хаттоҕор. Эйдер ан дойду муҥутур кыайалааҕын Дьэ доҕоттор өрүөн чөрүөн манна Бөпомоска Өссө төгүл киирсии хамланар Егор Гуляев уонна Тимур Корякин. Егор Гуляев уорыга арыы бэйэтин диэки маһын таптарынан остуолга тахсар уонна хостоото. Дьэрэ баҕалаах маһын Ярастар дегенде Тимур Корякин эми бу сырга тутуох курдук буола турар наһан буолар уонна хайыыр эбит билигин стойга турар десахта. Жара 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 2-1 Астана кайына орунна. Хоту дойду хоһууна Тимур Корякин. Старт этилиннэ уонна Абытай Оппуну эҥээр Айсен Атастыров олохтоото. Так, ыҥырыллаллар. Ольга Гуляева орто халама, Виктория Жена Асан биир бииргэ. Старт этилиннэ уонна Екатерина Терешкина Нерболова. Уолаттарбыт кисэн хаалаатылар. Онтон бу кэмҥэ Артем Варданян Семен Ануфриевыттан дьэрэ стоп, стоп, стоп диэн буолла уонна тугуй судья арбитр көрдөр действие. Арсен Биллалга Семен Ануфриев. Стартанына Семен Ануфриев анакыныр уонна Икки bir Астанан көйдүстэ Астан Альбина Кычкина. Икки нолуки Арсана Кыйны орунна Семен Ануфриев, Дьокуускай. Байбал друзьяна бахсан биннолга. Ньурбаттан Анатолий Карманов. Бэлэмниэхтэрэ үөһэ Бүлүүттэн Александр Дмитриев, Хаҥаластан Дмитрий Березкин. Дьэ, ол кэмҥэ икки нол ахсаанынан ыраас кыайын орунна Саха норуотун спордун маастара Байбал Друзьянов Чурапчы. Тахханнар күн көстөн эрэллэр. Сардыгында уонна Баласар Габышев энидер утары туран Асан Битолга. Спордун маастара Аан дойду боруоса призерын граннарга таҕыста. Үөһэ Дмитрий Спартанец. Бастык тренер. Ахсаатан мені бір-бірге болла. Александр Дмитриев, үһө Танаадыра береқи. Үһө Атастан берилинне Семен Борисов стойкалыр, онтан Александр Крюков Амма. Старт берилинне Трофимов Владимир атакалыр, еттен Тыдыр оннан 2-0 ахсаанынан кайын орунна быйылгы Ханаринона Россия муҥутуур кыайыылааҕа Семен Борисов. Ярастан Беделинне ол курдук Москваның ортотугар турар, Орулуур ортотугар турар, Никита Владимир Хамса барар Павел Черноградский стойка турар Дугунда иккистэн туртаппытна Оксан Винолга Павел Черноградский. Онтон ол Таатта Таатта уонна Владимир Никитин. Арсан биир-бииргэ. Арсан биир-бииргэ. Хэрбей. Уолаттар уун-утары көрсөн баран тураллар. Оҥостоллор. Неустроен Кеша Прокопьев Джулсонтан манна үһүс бас бара турар Никита Владимир уонна Оксано. 2-1 ахсаанан тыгаана киисиилэнеттен. Бэрэ кубик быраҕыллар. Павел Черноградский. Уонна салгыы буолла. Антон Кирияна Уотер Россия втори болар уонна Оксана тэннээтибит Егор Атласов. Гаврил Матвеев. Аласана орунна Нюрбол отты Михаил Барсан. Антон Тонкин Икки Оксана. Иннокентий Миронов. Уонна биир шикин олохтоон салгыы. Николай Сивцев туттара-туттара хайдара арый маанымсыйан биэрдэ. Кэбистэн аландар ана стойкалаан көрөр Денис уонна кытта 2-1 ахсаана уонна Денис Слепцов, Верхнеколымский район. Сергей Кузьмин, Гаврил чемпиона, Сергей Кузьминов. Виталий Васильев кэллэритэ 22 метрэ Дьэрэ Б. Помоста Касаналла. Икки сана көрүстэ, эдэр ветераннарга Гаврил Сивцев. Уонна Иннокентий Федоров кэнкэ саҥа тарбахпартан ахсаан биир бииргэ. Киевича, директор департамента физической культуры и массового спорта Министерства спорта России. Уонна Сахабыт сирин спорта министрэ Леонид Николаевич Спиридонов ыалдьыттыы кэллэр түһүлгэбитигэр. Онтон ол кэмҥэ 2-1 ахсаанынан Украина орунна Иннокентий Федоров, Ленскэй. Чөрчүл уһуттан киирсэр Аржаков айыстан ахсаан биир нолго хайду! Хайа доҕор, хайа доҕор! Эһитер Абутов Эдуард кайылаҕынан таҕыста. Чөрөпчү уолун үөрэ-көтө көрсүөххэйин. Онтон иккис маспа саҕаланна уонна дьэрэ үлэлээн-үлэлээн кыратык куттап үөскэтэ Иван Федоров. Дьарастаардырында уонна 2-1 асаанан кыайыны сурунна эһитер Дмитрий Попов Уус-Алдан. Туруттарыаххытын наада. Биигиттэн оҕо өттүгэр олонно уруу юбилейнай компания дьонун хөргетигэр тиийэҕит. Аккытын Таатта улууһун бастакы гына командаттан Артаньян Нестеров, Намтан Айсен Кириллин. Икки нолсанан кыайыны урунна Таатта улууһуттан Иллет Таканова. Данил Моисеев стойкалыыр уонна Арсан Биннолга. Таатта уола атаакалыыр Иовлев Максим. Горнай уола тутар, Ушницкайга түһээн буоллар дьэрэ Таатталар хаһыы-ыһыы манна үлэхтиэрбитин болуу. Өссө тардан көрөр Таатта уола, өссө биирдэ тардан көрөр ол эрээри Горнай уола ону ыйытыан баҕарбат уонна биһиэхэ Иевлев Максим Бу иннинэттэн эмиэ биир 905 кииллэргэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин тумус туттар лаппа чыпчаалга сылдьар буолбут буолар этэ. Артанян Нестроев Нестроев Кириллин Таатта Альберт Слепцов иккерлерге Сан Биннолга. Уваров Ньургун Хаҥалас Саха спордун маастара уталааччы. Уолаттар. Уус Алдан улууһуттан Никита Пестряков уонна Уус Майа улууһуттан Роман Шмойлов. Манна мас тардыы түһүлгэтин киэргэтэ сылдьар. Манчаары Баһылай спартакиадатын оҕолорго үрүҥ көмүс медаль хаһаайына. Амма холку. Дьэ, Онтон иккис нүөмэргэ уолаттарбытыгар Уваров 2-1 ахсааннаан кыайыы ыҥырыллар Игорь Лотов, Дьокуускай. Капырын диэн Герман Салгыы ыҥырабыт Васильев Тимур Ньурба Никита Афинада Евгений Өлүөхүмэ Ыстанар Васильев Дьэ доҕоттор, Таатта мааны дьоно эһэргэтэ эһиги маанылаах талыы уолгут тахсан Никита Татаринов киирсэ сылдьар уонна ахсаана биир нолга оҥордо. Евгений Афинасов үчүгэй көрүүтэ сүүрбэ үс миэтэрэ диэн ааты Онтон Атомос эмиэ Таатта уола киирсэ сылдьар. Оҕолорго Нестеров Ариан Соһор уонна Арсан Бино Мэҥалас Айал Байсаров Өлөөн. Онтон Нестеров Ариан Бииргэ хамсаннахтарына манна помоспут хамсаабаккын да буолар. Первенство олонно. Арыстамассынан Жарастан оҥордо. Тэбис-тэҥҥэ атаҕыттаах нахор тонноннон тардыы кэнниттэн киһиэхэ ахсаан биир ылга. Дьэ бу сырыыга ортоттон эмиэ оннук курдук бардар уонна көрөн биһиэхэ нэһилиэнньэҕитин 2-0 ахсаанан Ростов даҕаны бэккэр оһох кыайыыны утары күүһүнэн олохтоото Томпо улууһун боотура Сергей Фролкин. Амиакпытын дэлби ыһытта, олох киирсэрдии тахсыахытын наада. Ыҥырыллаллар бастакы группа аан дойду чемпиона, Европа чемпиона Россия Сырдарын көрдөрдө. Ол да буоллар тылыйбыппытын тиһэҕэр да тиэрдэн икки ол ахсаана кыайыны орунна Нам улууһуттан Денис Федоров. Дьэ, Ахсаан биир нолга Ахсаан биир нолга. Дьэ, уонна икки нол ахсааҥҥа итэҕэтинэ биэристэ норуоттар гына спорт маастара аан дойду чөмпүйүөнэ Амматтан Анатолий Баишев. Ставителинде Баишев атакалыр икки нол ахсаанынан Распыйдисте эһэниитигэр Таттатаныр ыччата Владимир Баишев. Кыргыттарга аабылакка кыйтырытаҕа кыргыттарга уонна стоп дииллэр. Уус Алдантан Инна Хлопкова, Горнайтан Варфоломеева Александра. Опа! Кэбистэн старт буолла. Зырков Артур иһиттэн тутар уонна Наталья Федорова Чурапчы күөх мунну күөх килиһэннэ кыргыттарга бэйэтин туһатык Икки Охрана министрэ Чурапчыттан Наталья Федорова. Бастакынан Маары Масыгурка прогресс түспүтэ. Ол курдук Николаева уонна Старостины кардыгар. Онно определенная комиссия быһааран протеһат халайдаата. Онон быһаарыы онунан хаалла. Судьялар билэрбиттэринэн. Артур кыайан буолар. Антон Аян Григорьев бу бэйэтин ыйааһына буолар. Иккиэн маҥнайгы эргииргэ 23 метрэ 45 Икки нолосаннан итэҕэтилэр пианистэ Горнай улууһуттан Александра Варфоломеева уонна салгыы үһүс тургара биэрэ Өмүрүлҕаллар Чурапчыттан Григорьев. Старт этилиннэ. Мадес Байша Бэйнитер Асан 1-0. Хаҥалас Арылхан Улисов Уус Алдан. Бэлиэтэ Федоров Дмитрий Нам уонна Петров Серафим Үөһээ Бүлүү. Дьээрэ. Лена Федосеева. Бэлэмнэниэхтэрэ. Старт этилиннэ уонна 2-1 Асан. Кыайыны сурунна Үөһээ Бүлүү ыччата Ариан Григорьев. Вот, ахсаан биир нулга намылуһутта. Саҕатыгынна Кырсыаҕа уонна Сан Бинога. Бинога. Ресторанчылар Республика маастара Валентина Соканова атаакалыыр уонна сааны бэйэтин туһатыгар Уонна 2-1 ахсаана Кыайына Петров Серафим. Антон Северяна Тргалы Абылатыки, Николай Гранат Бүлүү, Николай Тутта, тутта, Валентина Соканова атаакалыыр Старт стойка. Иннокентий Попов. Асан бииргэ. Оҕуна иккис миһин хайдах утадоллорда Соканова Соканова Утарылааччы Татьяна Тута Татьяна Томская оруун маннык туппутар түстүлэр уонна дьэ тоҕо да Тоҕуһуйга дьэ Соканова Кыргытта туппут Чурапчы Татьяна Томскаяга тутаһыннарда. Иккис миэстэ Нина Россия Маркова. маастара Сакалыр Икки Роласана кыайын Сандатов Николай. Икки бир Александр бэйэтин туһатыгар оҥордо Хаҥаластан Валентина Суханова. Салгыы Миробот оҕолорго Илья Владимиров Дьокуускай, Айыстаах Говоров Чурапчы, Бирэнэллэр Чочоев Али, Архипов Алексей. Так, кыйтарбыт туораан иһэр. Биэс буолан хаалалар. Егорова Виктория. Инесса Адамова Амма Тааттаттан Сухоплева Наталья Булун улууһа 17 миэтэрэ, 18, 19 Так, Ол нол Тааттаттан Александран итэҕэтилэх Инесса Амматтан Инесса Адамова. Биһиэхэ тэбис тэҥҥэ куортан хаалаатылар уонна тох буолар диэн. Дьэрэ 2-0 ахсааннаах Нахаева Хамаров. Салгыы ыҥырыллар Семен Заволский Уус Алдан Игнатьев Германсонтан. Бэлэмнэнэллэр Семенов Сергей Дьокуускай, Ким Иванов Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ. Оксе, оксе, оксе. Хотон үҥкүүтүн көрдөрөр архив. Дьэрэ Заволскай таттар уонна Ахсан Бинолга. Семен Заволский. Саҕадилиннэ ол курдук Сэмэн Заболскай стойкаларын баарын оккор уонна ол ровно мааныңгы закатторна Раиса Ермаевская. Кымылтан Татьяна Дьячковская. Дьокуускай дуу эбэтэр Мэҥэ Хаҥалас диэннэр эргэ эмэн абатаакылын Иванов диэн тоҕута утар тутан тахсан Дәрестан бедеринде ол курдук икки салгыы хаттаан киллэхтэргэллы биһиги аҕабыт чемпион Василий Айсен Гуляев. Намтан Сардана Курижова, бэлэмнэниэхтэрэ Тааттаттан Марина Варламова, Тааттаттан Саяна Спиридонова. Икки Ромасан Амма, Айсен Егоров Дьокуускай, Николай Иванов Сонтай бэрэллэллэр. Онтон бу ортоко Москвадаах киирсисэн уонна чемпион Василий уонна Айсен Гуляев. Хаду! Хада, хада, ха. Тааттанан бэйбэйин кытта көрсөн бараннар. Бу билигин чемпион аллара сылдьар. Кристина Хлопова Амма. Старт этилиннэ уонна Оксан Би-Биге. Эребей. Старт этилиннэ. Опыты Айсен тутар уонна икки биир ахсаанан үлэлээн үллээн нөҕөйдөһөн ылбыт кыайыытынан Таатта уолун эҕэрдэлиэххэйин. Тиэмнэ дэлби гынаттан салгыы даҕаны билигин киирсэрин көрүөхпүт. Онтон ол кэмҥэ Арсан Биннолга дьоллоох Дьокуускай куорат аатыттан Егоров Айсен туһатыгар буолла. Санатабын Ол сыаттан ол кэмҥэ Арсан Бийбиигэ Николай Иванов Биир долго орда, Таата кисига. Дьэ, доҕоттор, досо көстөйөн бираттыакын биир финалист аата ааттанна оҕолорго оҕо уһун киллэхтэргэллэ Айсен Егора Дьокуускай. Лесной на призыв Петра Дмитрия Чекайдаева категории А по национальным прыжкам, якутские прыжки, чемпионат республики памяти Василия Николаева. Оҕолорго көрөбүт Василий Степан Татта 2, Виногоров Байкал Татта 1, Бэлэмнэнэр Игорь Пшенников, Алехна, Иванна Маркевич Иитин көһүннэ. Пожалуйста. Ровно харахпын сигэнэн мунна хайдах ту диэбиттии Арсамат биһиэхэ кас. Старт этилиннэ! Уонна дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Көрөн биһин эһигин диэтигэр бээтин төрөөбүт төрүт төрбөтүгэр Константин Жирковка Herбие бургу маннык түбэһиннэрдэ. Уонна иккис төгүлүн муҥутур манна кыйылаҕынан таҕыста Константин Жирков таатта. Кыйыны түстэ. Саҥа рекорд олохтоохтор. Старт этилиннэ! Хоту буолла. Манна Стадионна уонна Егор Валера Егор хотторор буолла диэн. Сылаатыга Сайына таптал суруга баатыбыты кыайдаҕына балаһыытын олох туттарар. Дьиэрэ доҕоттор, дьиэрэ доҕоттор, Арсан биир Кыайыыны түстэ Таатта Басыгыныбыт командаттан Сайына Филатова! Старательно аяйдан атакалар уонна төлөн баҕаран кэлэн. Икки улаханын кэннистэ Анна Дюжупенко Республиканский спорт Стартатылынна ол кытыллыккин Максим атакаларын аяйда тутта уонна икки долосаннан тоохтаҕын маккин олох растена олохто полуфинал. Вера Емельянов атакалыр. О, когда Ушницкий барда. Сибилде Ушницкийге түһэрди түспэтте. Сибилде түһэр уонна бохада үлэллэ. Эни представителлэрбитин ыта сылдьыаххайын, оттон ол кэмҥэ манна ортоку помоска абыйдаах киисибит салҕанан бара турар. Эһитигэр Емельянов Михаил уонна Ким Прокопьев. Бу өрүгэ Ким Прокопьев эмиэ Ушницкийгэ барыан баҕарарын Емельянов бу өрүгэ тутта булан аҕалаата. Дэ, Бастакы тоҕо түһүү кэмэ арыы түмүктэннэ буоскунан кэмигэр токкуйту сылдьаллар уонна иккис киирбиччэ ким Прокопьев өссө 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 түһэр хана хата-хата көрөн биһирээтэр икки олосаанан ыррас кэрэхсэбиллээх киһини олохтоото Кырлас Куботта Бүлүү улууһуттан Ким Прокопьев. Дмитрий Саха спордун маастара, ветераннарга аан дойду призера буолар, республика Опа! Александр Дмитриев! Дьэрэ Самбин Олга Антонов Дьэрэ ол курдук кыайыы Суругатыгар бастакы түмүк биир нулга, ахсаан икки нулга. Торскор маастара Александр Дмитриев үһэр бүтүһү. Таны бата бере. Буоллар. Анан иитэр тустаах күндү доҕоттор Валерий Николаевич Дьонайгыда бааргыт Антон Василий Захаров Дьонайгыда бааргыт Икки носана конечно. Старый Валерий Николаевич стойкалыр. Василий Захаров тутта. Иккистан дорохтора бооролор дара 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 топпор биманна. Агара Сөргүнэн атар Уйраны Василий Захаров Асан биир бииргэ уонна сирэйгэ лаҥхаһарач. Бастыбыт уонна киниэхэ сүгүрүйэбит. Дьэн напордастылар уонна старый билиннэ! Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ! Дьэрэ улаханнык, улаханнык хаҥарыахпытын, улаханнык хаҥарыахпытын челлендж кубика көтөрдөллөр. Ол курдук, утары киирсиигэ Валерий Николаев 2-1 ахсаанынан кыайылааҕынан ааттанар. Мэҥэ Хаҥалас. Салгыы ыҥырабыт Артур Орлов. Спорт маастара Гаврил Батуев. Оу, айку, айку, Стадионна уонна эһиги Таатта маннайгы хамаандаларыттан киирсээччилэр бэс киллэхтэргерле Орлов Артур 2-1 ахсаанынан кыайыыны сорунна. Орлов Артурга тааталар ытыс тыаһыгар киэпэй. Уйусхан. Бэлэмнэхтэрэ 65 киллэхтэргэ оҕолорго А бөлөх. Ефремов Алексей Горнай, Илларионов Алексей Чурапчы. Спордун маастара. Стадионна уонна Андрей Никифоров стойкалаабытын Артур Сердюк выдержал и вытянул. Спорт маастара Петраскадан Алексей Нисов. Айку, Егор Кудрин ортогола свободный. Со счетом 2-0 уверенную победу одерживает спортсмен из города Якутска Артур Сердюк. Яра Айсия Күллүн Куомунуктан удуралаачыта оннук табылыһын киллэрэ Дьахайа буолар спорт маастара Марсиас Попова. Трех курдук половина пока кытыдылар. Бу кэлэн баран кыттан за спортивное поведение диэҥҥэ сүүнэһэ бараннар бүгүн киһигэ кыттыбыта курдук сыныылар. Ол аата барытыттан кини бүтэһик миэстэ буолан хаалар. Бүгүн Бэлэмнэнэллэр А бөлөхтөр, АО биэс ветераннар. Мэҥэ Дьара быратыһы көрөннөр хатылааһын кэнниттэн Тардар ааттара киэҥник барҕарбахтык Тахса. Дьэ уонна нитин тураммыт Алексей Ефремов икки ноласаанан кыайыны уһурунан финалга таҕыста. Неустроев Ньургуҥҥа. Так, полуфинал. Так, уонна дьэ финалга Ньургуну барап хаалас. Эр дьоҥҥо төннөбүн манна Егор Гуляев Кэбээйи, Семен Семенов, Бүлүү таҕыстылар, бэлэмнэнэллэр Мичил Федоров, Артем Вартанян Нам. Егор Гуляев, Буайна Семен Семенович, Хаҥалаатылар. Ол эрэннэтэ Максим Марков уонна Алексей Анисимов бу сезоннарын Олора Алексей Анисимов кэккэ кэмҥэ бу Үһэ сааны күнү доҕор-атара билиһигэ, атаһа билиһигэ тиийэнгэ кыттан кыайан хотон, онтон чемпионаты кыайан хотон, дьэ, билигин путевка ылан бу киирэн олорон, көрөн көһөн баҕа манчаара сүүрбүт спортивнай кэппэргэ аата суола Максим Акуловка дьэ күн олороллор. Ыҥырабыт Аман Павлов, Амма ЯГГ бассейнын Алас, бэлэмнэнэр Григорьев Арквиат Сунтаар, Мигалкин Владимир Усалдар. Хадагыркаансыга элбээри курдуктар. Бу Дьэ, уолаттарбыт бастакы түһүөххэ хайдах албатын курдук оруон оннук бастакы сириэбит быһааларынан курдук. Опа! Дьэ, дьарыктаах дьарык, үлэ, дьулуһардаах кыайыыста Максим Марков Мэҥэ Хаҥалас. Хаҥыл ханнаҕытта тарда Хаҥалас сириттэн Мичил Федоров. Артариан Настроевтаатта Игнатьев Алексей уонна Савинов Саян бэлэмҥэ туработтара ахсаан биир нулга Андрей Григорьев холку оҕустук ылла. Ахсаан биир нулга Хаҥалас Хахайа Ньургун Уваров туһатыгар. Кино. Таһынан аатылаан Мирхай. Таатталар бааргыт доо? Дьэ ол кэмҥэ икки баласаанан Раскайын уһурунна Андрей Винокуров Мэҥэ Хаҥалас уонна эрэллээхтик кыһыл көмүс мэдээллики айанныырын бары бииргэ көрүө. Кузьмин Хаҥалас бэлэмнэнэ Уонна кини төрү Николай Тикиянов Горнай мааны ыччата маннаттан Икки баласаанан Раскайыны ситиһэн финалга таҕыста Таатта уола Алексей Игнатьев. Таатталар эҕэрдэлээн биһир. Аан дойду чөмпүйүөнүн Дьулустаан Ноговицыны Горнай Перекипитер кэлэн манна кэлэн киирсээччи. Аан дойду чөмпүйүөнүн кырдылаабыт уолаттар. Дьэрэ Николай Тимирянова Тимур. Корякин. Эһиден Анна. Дьэрэ. Ставка дилинне Николай Тихонов Гоһори катакынан баҕара бастакы ньымырнар калатын Тимур хатыр да хатыр, хатыр да хатыр уонна хайар да хайар. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Икки аттаҕардаах бачыналары Тиэмэтэ тиэрдибэтэ. Тохтобул кэттэр икки баласаанан кыайыһырыллар анаабыр икки дойду хоһунугар Тимур Корякин. Икки таранан дьон хәргеттер иитэр тустаахпыт. Айсен Тассаров дьон хәргене бааргыт дуо? Ол кэмҥэ Сэмэн Аҕабы олох утары турдан хайдан бэрдистэ. Ахса Дьэ, Уолаттар биирдии эрэтиилээх олороллор. Ахсаан биир нолга Эбит АСК Чурапчы уола скойкалар уонна холкутук ахсаан биир нолга Дьэрэ. Кубик кэллэ. О, титтерме Айсен Адастырап Асан бир нулга спорт мастера Сан бир бир Семен Ануфриев. Тоҕуһун кэскили аһар үтүмүтээннэргэ бэлэмнэниэхтэрэ Любомир Николаев Үһэ Бүлүү, Юрий Протопопов Бүлүү. Иккис сэрэти Семен Ануфриевка анаатылар. Илья Владимиров Дьокуускай. Әтті 15 километргелі А бөлөх. Судьялар көрө олороллор, көрө олороллор. Эппиттерим курдук кыайбыттара финалга тахсар. Дьокуускай Ильята тутар тутуппатто. Эрээри эһигит ниҥэтигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Герий Иванович Петр Попов Гекка үөһэ өттүгэр Байбал Доржанов Чурапчы, Андрей Винокуров Мэҥэ Хаҥалас финал бөлөххө Мацар Тарасов Владимир Трофимов. Антон ол кэмҥэ Руслан Иккис круг Бастакы баарата А бөлөхтөргө Анатолий Паисов Нол ахсаанынан Ньоҥньоров Руслан кыайан финалга Егор бассейҥа таҕыста. Салгыы Бэлэмнэниэхтэрэ А бөлөх Бүһэн Кирьянна кыргыттар финалга тахсан иһин Финалга Чурапчыттан Наталья Федорова уже тахсан олорор. Биллэр оскуола оҕолоро А помостка киирсэн бүттүлэр даҕаны, бу помостка киирсээччи ветераннар А помостка көһөҕүт ветераннар. Бэлэмнэниэхтэрэ 15 кэлииһааннаах кыргыттар. Финалга таҕыста Хаҥалас улууһун мадьыныта Сергей Исаков. Дьэрэ финалга тахсар иһин киирси Ол курдук ветераннар оскуола оҕолоро Васильев Андрей, Таатта улууһун бастакы хамаанда. Андрей Васильев, Саха Республикатын Кыргызстан Так, киреллер Сакаяна Капирина, Ирина Петросиева Докускай. Бэлэмнэниэхтэрэ. Бэлэмнэниэхтэрэ. Илья Дадаев Чурапчы, Владимир Васов Таатта. Старта тилиннэ онно уолаттар мастара олох оролуур ортотугар турар. Ариан Мэрин оннан Бариһа Төмен. Бу уолаттар икки Быйылгы дылыбыт Россия чемпионатыгар Ариан Мэрин бронза медаль хаһаайына буолар уонна Бориһа Пэмэн муҥутуур кыайыылаах. Быйылгы 90 киилэ ыйааһыннаах инники сылдьар Кырааски кэнчээрилээх ыччаттарбыт бу сылдьаллар. Дьэрэ ол курдук Борисов Семенов оттон көрөр Ариан Мэрин олох уһуннуур киисии буолуулар буолла араата. Иккиһин дьэрэ үлэлэр ылан ахсаан биир нулга. Икки бирасана кренистэ кыһымыттан намылыттан сахайарда. Уонна 2-0 ахсаанынан кыайыы орунна. Быйылгы Россия муҥутуур кыайыылааҕа Семен Борисов. Горнай. Наталья Ахсан bir nolga Александр Дмитриев үһэ бүлүтүгэр. Ким алар эбитий? Дебатта! Хоп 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 хоп! Уонна кини аттыгар мэлдьи кинини үөрэтээччи, такайааччы Сахабыт сирин эмиэ биир аатырар. Александр Дмитриев! Уолаттарбыт таҕыстылар. Эйдер. Так, Наталья Черноградская, үһэ бүлүүкүйдааны биир өттүттэн үһэ так, Наталья Черноградская. Кинини утардаҕыста Таатта Луопасты командата Сабрина Абрамова. Икки балсаны теннистэ үһэ бүлүүттэн Наталья Черноградская. Таана Адыламирахы. Градская кебүдэй булаҕына ортоку помоска Павел Черноградский бар. Онно кини утары тэбис-тэҥҥэ бииргэ сылдьан бииргэ дьарыктан быраата Дмитрий Макеев таҕыстылар уонна тэбис-тэҥ киирсии кэнниттэн Павел Черноградский туран ахсаа киһи хадара көрөн астынар хадара күрэхтэһиигэ хаҥа тыын уонна күрэхтэһии түһүлгэтэ улаатан биэрэр диэн тус бэйэм санаалаахпын. Так. Дьэ, Павел Черноградский уонна Дмитрий Макеев иккис мастара түһүлгэ хааланна. Дмитрий Макеев оккон көрөр хоту! Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. Эй, манна биһиэхэ иккис Павел Черноградский хатара хаһыта-ыһыта үксээтэ. Онно быраатын диэки кытаанах хараҕынан көрөр. Анан Олох жестко көрүү буолла тэбис-тэҥник бардылар тоттоҕо көрө тоттоҕо олуйда тугоһо Ота тестер уонна чисто прямая тяга отырар. Тартаһаралла о хада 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 Манна хада были вар надо курдук Дәрәс судья Пожалуйста, действие вот это порядка. Павел Черноградский. Дьокуускай. Дохсун Дустаан Михайловна. Онотон Хадара Черноградский Павел көрсөнөр. Айха бүтэ бэйэтэ такие Россия армията бырабылыспылаан кэлбитэ бу ыал буолбута. Онотто киһини эһиги бэккэ саха мөгөлөтөн билэр буолуохтаахтар. Олус диэн биһик атахтааҕын көрбүт истии буолуохтааххыт. Манна Саха сиригэр присутствие оҕолор сүүрэ мэстэн турардаах. Антон аҕыста киһитин уонна ахса биир Кытаанах тус-сифалара кырыһын. Оу! Так. Үөһээ Бүлүү Нам нэһилиэгин таһырдьа икки Нам нэһилиэгин таһырдьа уолаттар манна тахсан иссе хачаларын икки мин ахсаана кыайына орунна Икки ахсаана кыайда уонна финалга таҕыста. Бииргэ Ньурба Ньургуна Тулуйхан Иванов кыайыны бэйэтин суотугар сурунна. Эр дьоннорго ветераннарга Огонистан Валерий Николаев Мирнэй, Александр Ноевич Олимпиадалар Айсен Кириллин Алексей Ничевов Верхоянскай. Икки ахсаанан ыраас кайна орунна Өлүөхүмэ улууһун мадьыныта Иннокентий Миронов. Токлама Максим Марков Хаҥаластан таҥастылар иккис спортмастера Хаҥаластан Ньургун Араб кинилэри кэтэһэн олорор. Билэн Ньыктыра Марина Петренко. Так, дьон тонда Егор Кудрин уонна Максим Марков хардыларда киисэтин аһанаатын турар Максим Марков. Билигин Максим Марков. Көхмата киирсибит Альбертка. Дьэ, икки түһүмэх Кудрин Егор уонна Марка Максимовка барда. Аҕа 15 киилэ Яна ветераннар финалга тахсарын киирсилэрэ. Хаҥаластан Ньургун Уваров көрөн үөрдэ олорор уолаттара. Дьэрэ көрдөххө Марков балайда тахсар курдук. Уонна икки муостанан кыайда. Уонна финалга таҕыста. Мэҥэ Хаҥаластан Максим Марков. Таһынан ардылаан биэрэ Бэлэмнэниэхтэрэ. Илья Плотникова Мэҥэ Ирина Севрюкова. Дьэрэ манна Слепцов Денис Оҕуруккадало. Бу охто сыһасы охтубакка балыктыы олорор курдук ол Олох маспын биэрбэппин диэн Денис быраатыгар кэргэнде уонна ким аласаанан кыйынамылынна эһиниэтигэр спорт маастара Денис Слепцов. Күүстээх барбыт Дьиэбэ тугурдары бөтүрөллөр. Уонна да кытаанах кисине үсэннэр үчүгэй Так, икки со счетом 2-0 убедительную победу одержала Сарковского района представитель Ирина Северюк. Аплодисменты! Эми тебирик мастара үллэстиэхтэрэ бааллар Егор Пайса батакалан сабаата. Ахсан Бинолга. Никитий Федоров оттон Пайса киһирдинэ. Иккис кэлэтии уонна 2-0 диэн буолла. Энергетик Федоровы Ардаа Берген Болугунага тасылынна. Бүгүн секунданы турар Галис Бесковкин Амма чачылган биир улахан боотура. Эми Амма болуттан күстэ була. Бу олоҥхо Попов Дмитрий уонна Тердакана. Билэмнэнэллэр. Аҕа 15 киилэни аһарып түөтөхталлар. Саҕалаан дьарыгын аты тохтотон уонна стан бэрилиннэ иһиттэн кытаанахтар деген Дмитрий Попов уонна Виктор Захаров напор бердилер аттаттан хаҥалааннар тохтоҕунан иин уонна дьэбилигин тобус толору киирсиигэ утары күүһүнэн баран эрэллэр. Дьэ, дьэ, уонна икки аласаанан кыайан орунна анныл домоҕутур кыалааҕа Дмитрий Попов. Биир эмиэ аттахаттаах киһи Ахсан Биннолга. Сэмэн Степанов эһигиде. Алтон, хэттон киллахтар биир помоска, алтон бес, хэттон бес киллахтар биир помоска. Үһүс эргирге бэлэм Джеффри. Ол кэмҥэ икки маласаандан Раскыны дисте Таатталуун иккис ньымында хамааннаттан Хэмэн Степанов. Иван Федоров. Бастакы биир сомос туттар улахан бухатыыр уола Сергей Фрокин. Никита Татаринтан кэмлэригэр стартара этилиннэ. Никита Москвен Арсан Старт этилиннэ Сергей Фролкин улахан дорсунина 105 125 125-тен үөһэ уонна кэлсэн бүтэн иккини Сергей Фролкин икки аласаана раз кыйаны сырытна. Салгыы робот сүсүбүлэскиэтин үөһэ яанаатын лапордобут тунга ямма Амма буола уонна кинотера Денис Федоров номно ахсан биир нолга. Денис онно итлахар раз олоробут тыйтары биирэ давай дии. Уонна уоттар туруонна киирсэн киһи барда. Потапов Роман, Киркаянскай. Бэлэмнэниэҕэ Салышев Оскар Усовна. Икки аласаанан Раскин орунна Эмсэри Хостон бухатыыра Денис Федоров. Валентин Амас. Алтон бесер Атомоска эр икки атта холлах эрбэтте улахада. Хадда хадда хадда. Билигин холкутук биэрбэтэ буолуо уонна икки аласаанан Раскин иһитистэ эннигитигэр Үөһээ Бүлүү бухатыыра Баппаҕай Эрчим. Тотомоска Байбал Друзьяна уонна Дьэ, Андрей Винокуров Арсан Бинолга. Мас кисэн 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 билигин манна аатыраҕа дьаннар. Старт этилиннэ олох ачаҕайдаах набор барда. Уонна Дмитрий Савин. Аан дойду муҥутуур Асан bir-birге. Сергей Мураллар буолла. Языда. Аба! Тоғыз тылдық оонньууларын Эмиэ даҕаны кырдык Бог буолан биэрдэ. Старт бэрилиннэ Попов Дьэра, дьэра, бырах диэн буолла. Василий Манна Сунтаартан Георгий Петров. Дьэра көрөн биһин Чурапчы чулуута эһэтэр Байбол Друзьяны бекки биир асаанан кыайыны финалга таҕыста. Амматтан Дмитрий Нестроев, Чурапчыттан Гаврил Сипсев ырыллаҕыт бэлэмнэниэхтэрэ. Владимир Пляшев. Тимур Корякин бүгүн баарын бэккэ көрдөрө сылдьар. Егор Гуляевы. Тимур Корякин атаакалыыр. Сэрэнэ-сэрэнэ тардар курдук хайдар ахтыллан хаалыам диэбикки. Дьэ, дьэ. Уонна Асан Бинолга. Асан Бинолга. Олох күүскэ бултуу сылдьар. Кини такая үөрэтэр уола Боотур спортивный клуб битилээччитэ Байбал Друзьяна Болоҥҥа финалга таҕыста. Аны иккис өттүгэр финалга Василий Чеппин, Дьокуускай куораттан Дамир Попов. Уонна Арлаан кэнниттэн 2-1 ахсаанынан Попов Иннокентий Таатта. Салгыы ыҥырабыт Завыл Финалга Алтон Силеҕэ Арсен Аммааттаҕа Дмитрий Нестерович тигиссиҕэ. Дьэ, икки Таатта, икки Яҥҥа бар буолла. Биллэрбитин уонна протоколлары көрөн Сабарда уонна 2-0 асаанан Раскайны этистэ. Уонна анабыр финалга таҕыста Тимур Каракин. Үс буйааҥҥа баар лидердэри өһөннөрүн барыларын тэбис-тэҥҥэ көрсөн барылара кыайталаан таҕыста. Уонна Бу группа бөлөхтөрө Тааттаттан икки сүүмэрдээх командаттан Баһылай Чемпин, Дьокуускайтан Асан Бирнурга Таатта Баһылай Чемпин туһатыгар. Дэрэ ким Ивановка түһүлгэ мичик гынна. Дэрэ мэҕэлэр элбэх эбиттэр. Ол истээт даҕаны ким эрэ кыыһырар да ким эрэ биэрэр да диэн туран Семен Заволоский стойканан баар Иванов ким алларааннан баттаан олох күүскэ кэтэһэн турар. Семен Заволоский тоох баарынан бартын үөһээ халлаан диэки өрүйэн көрүөн. 2-1 асаанан кыайан финалга биһиэхэ Попов Энегендиги дардахыбынан итинник исинник эҕэрдээтэхпит буолуохтун. Альберт Винокуров үгүстээһин туруорсар. Василий Захаров Василий Захаров. Старт этилиннэ Карпов стойкалын баҕарар Захаров тутта уонна икки нол ахсаанан ыррас кэйнэнистэ. Самый элбэх путевкалаах Валентин Васильев кэлиттэн Саняҕа Винокуров Старт этилиннэ мас ортотугар. Мантан чуумпуран туран иһиттэххинэ маска хайдах киһи ытыһа тыаһыра иһиллэр курдук быһыылар. Илиитигэр үллээн эрэр мээрин хайдаҕар хуох тиийэн өссө көрдөрөр илиттибэтинэ. Маннык бары оһоҕо дии. Онна ол кэмҥэ бэйэтэ туран эрэр ахсаан биир нолга хадо. Бэйэтэ иссиһин наада эмиэ. Финалга тахсар иһин дьэ сытыы киирсилэр хааллылар. Сектор кириһэн Биир өттүгэр икки Андреевтар Никифоров уонна Ширяев киирсэллэр. Ортоку помоска Ахсаан биир нолга Айан мээрин туһатыгар Дмитрий Макеев топ баарын топка бэрмизин атын көрдөрөн наадатыгар тигитаа тиийэн кэллэ эрээри икки роласаана раз кэлин Ахсаан биир нолга Томпо Константин туһатыгар. Ариян Мэри. Ахсаан биир нолга диэрэ Уонна Старт этилиннэ Арма бортуна о эрээри Валерий Канада түһүктэ иэгэ Ахсаанна Чурапчы Дмитрий. иһиллэбит бочуоттаах ааты биэрдэ иһигиттэн Тааттаттан Константин Жирков таһынан Горнай. Категориялар иккис көмүсөл турнирга чемпион. Ярослав Берене ол курдук Павел Черноградский стойкалары Борисов Семен утары турда Асан Бинолга. Кулаттар Апа Москваттан 5 километрден бэлэмнэнэбит. Антон манна Валерий Николаев 2-0 саанан Баһылай Манчаара атынан спартакиада финалиһа буолла. Бэлэмнэниэхтэрэ алтын күрүйэһэн төрдүс группа. Арсен Жирков Уус-Алдан билигин дьэ көрүөхтэрэ. Павел Черноградский Борисов Едигенен киһи Кипрокопий көмөллөр. Gerek сама диннер. Павел Черноградский Семен Бариапа тохто еметтер. 2-0 асынан Семен Бариап финалга таҕыста. Дьэ уонна 2-0 асаанан Семен Бариабы эҕэрдэлиэххэйин финалга тахсыбытынан. Манныгы мастер тренера Гаврил Сивцев киниэхэ оргууйдук билигин нааннаах тылларын сүбэлиэҕэ. Старт бэрилиннэ Артур Сердюк атакует и со счетом 2-0. Дьэ, тохтоон эрэ, погодите, там у нас кубик челленджа. Протест. После решения судей за, на золотой финал в весе до 75 килограммов выходит спортсмен из города Якутска Артур Сердюк. Финалга тахсыбытын биһиги эмиэ бары өйдүүбүт. Старт этилиннэ Миронов Иннокентий атааканы Тулуйхан тутта. Тулуйхан тут. Уонна Арсан Бинолга. Тулуйхан Иванов. Старт этилиннэ Иннокентий Миронов атааканы Тулуйхан тулуйар. Бу сырыыга тулуйар Тулуйхан. Дьэ, Иннокентий Миронов атааканы Бүлүүлэр Уонна Тулуйхан туттар Олох хараҕын быһа симэн, кыайыан баҕарар, өлүөн баҕарар, Арсаны тэҥниэн баҕарар, соһо, соһо да соһо. Дьэ, Тулуйхан, кырдьык Тулуйхан эбит, Тулуйар да тулуйар. Уонна иһиттэнэригэр корпуһунан тумса түстэ. Михаил Саввич Между Артуром Сердюком и Иваном Соломоновым. Билигин көрдөкпүтүнэ хэттэн уон биир аастаах Дьэ, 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 2-1 ахсаанынан Иннокентий Миронов бэйэтэ финалга таҕыста. Семен Борисович Хассын Өлүөхүмэ олоһун боотура киирсэрин биһиги бары көрөхпүт маных. Билигин күрэхтэһии ааланнаах Бырпомоска, Апомоска, Сеттон кирэлийэн аттарга төрдүс эргиир. Василий Чампин Тааттаччы командата Аян Буттахов Үөһүлү Министра үс тэкиссиэхтээх. Кыргыттарга Анна Хлопкова, Саргылана Икки гол саран. Дәрә бастыкы бәтәр бөтәһи таһылланна. Ахтан биэн нолга Уус Алдантан кыһыл мамыка киирбит Юлия Аргунова. Бэлэмнэнэллэр икки төгүллээх дойду чемпиона Дмитрий Савин уонна Бэйгэ республика чемпиона Ким Иванов Нахавас. Сөптөөх күрэйһанна эрдэнэтиннэртэн бэлэмниэхтэрэ буоһан күрэйһанна уолаттар боруонса медалиһин бисигэ. Алена Акакиева Антахалама. Егор Сипсеп туһатыгар бастакы түһүмэх нам просителя туһатыгар тахсан биэрнуга аял айылыгар. Сөптөөх күрэйһанна эрдэнэргинниттэн Харазов Үһүс миэстэһин бүөх күрэйһанна оскуола оҕолоро кыттыахтара. Аттан биргэ дьахталларга иккис бронзовай финалга Наталья Радченко. Төрдүс курубуһаттан тириһэннаттарга түмүктүрдүн роллоро чурапчыттан Егор көһүнүттэн Хамаастан Аял Айыта. Наталья Радченко, Нургия Николаева, Нурба. Аял Айыта. Икки кыайын орунна. Уонна иккис бронзовый финалы быйылгы Манчаарыга Хаҥалас улууттан Наталья Радченко. Аял Айыта. Бу сеттон кирияһанаахтарга эрдоннорга алта эбит буллахтарына дьэ Волонтеров, пожалуйста, убирайте спортсменов. Арбит, Арбит. Ахсан Динога Оттохон Игнатьев. Султан. Помощка аңырылалар анды декидігілер чемпионат Томполуттан Дмитрий Савин, уонна Бирга. Ахсан Бирнуга Русалданнанта Эрсан Михайлов туадыгар. Бэлэмнэниэхтэрэ 15 кэлиһанна уолаттар. Эн 5 килэдианнаттарга Мантакичи Дмитрий Савин. Ахсан Бирнуга Дмитрий Савин. Ахсан bir olla. Bonuska. Ахсан bir birge çerbi. Улахан мастер. Икки санынан кейин орунна. Онна бейзе кинги Томпоттон Дмитрий Савин. Андойдо икки чемпиона. Онна Бэлэм чегестар бэрилинэ уолаттар боросы медали үстүмэккэ чүтүк кишилер. Сырты күрсүтүмүгер дьэ кыайда батта уоннан уусалданга боросы медали илдьи баран кыйы үрдүгүрү бэлэхтээтэ арылка перевала уусалданнар баргыттоо эватынан Атталарга иккис бронза медаль Тааттулун бастыгы командасыттан Сабрина Абрамова. Салкалана Ярослав Тимофеев. Асан Бирнуга Константин Алексеев Корнай, Нюргун Петров Сунта. Оппала! Икки оңосарынан кайды болна, иккис бұрынсы медалі мұсалтаңы жолан Арада Мир Федор аттағына қадыла мерекайы! Усалтанлар қадамады! Бастығы нөмірді командадықтан Ариан Невстроев. Үт местейін алтын бес килограмм астырга бәләнләрләр Ариан Гыргы. Білімнеттірі алтын келихенні осқолы олары кебейттен көремасып. Бронзовый финал. Ахсан Бибирге Валентин Устакова. Биохом дескеле яна олықтар. Elina Alexeeva Nalua. Туяра Орлова тактики командата Элеонора Антонова Нюрба. Елена Алексеева Лия Потапова Кристина Хлопкова Амма. ахсаанынан тыҥаһаннаах киирсиигэ Таатта улууһун бастыҥ үбэлээх маандытыттан Ариан Нестеров, Төрөбө Дүмүнэп, Тааттаҕа боруоса мэдэл Михайловтан таһынан дэлэн өрөкөйүк. Айылалар кыһыл Таатта бастыҥ Саяна Спиридонова, Амматтан Кристина Охлопкова. Бэлэмнэнэктэрэ алтуа килиһэн надарга иккис боруоса мэдэл иһин бүлгэһэ уолаттарга мээн оҥостон айган көрүгүн Сунтаар Ариан, Ариан Григорьев Сэргэй Биирдиилээн Айтал Кириллин, Артур Ильянов оскуолаларыгар киирэн олордо уонна Оксана бэйэтэ туһатыгар биир буолга оҥордо. Бииргэ. Трибуна хомуос иннигэр секундана қалат уонна бары тахан. Иттэ Мэҥэ улууттан Лия Плотникова. Дьэ, уолаттар, Мэҥэ Айтал Кириллин, Сунтаартан Марат Уонна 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 Кыайыы истэ боруосса медали олоҥхо дойдутугар Һуктаарга илдьэр буолуоҕа Марат Илларионов. Таһынан аатыран Икки кыайын орунна Сайынаачы Дальшева. Алтан bir yolda Recep Kudurov Amba, Марашиналар Канал. Хоп-хоп-хоп! Дьэ, уон чааска Кыайын орунна уонна алтан бронза медаль республика чемпиона Ариан Григорьев. Ыйааҥҥа бронза медаль ылла. Онто кыргыттарга уонна эр дьоннорунан барыта биир Василий Чабин. Оскуолалар Антон Мискалиһаннаатарга Дмитрий Чурчука Алексей Коммунатуарга Евгений Кристиновка Эккило сарынан кыйын орунна уонна чаттон киледи аннаттарга бронза медаль ылла Тааккулуй Кисаланытыттан Василий Чампин аннаттарга бронза медаль ылла Чурапчы улууһуттан Татьяна Попова. Бронза медаль Гүлжан аллар Караманлыктан, Булуңлуктан Иван Болдунов, Нурлуттан Көмүлүкка Андрей Жиреев. Икки бронзаны Икки бронзанын бронза медали ити буола Первая дорожка, Гуляева Карина, Намский вуз. Вторая дорожка, Степанова Кристина, Ленинский район. Четвертая дорожка, Якова Василиса, Иркутский вуз. Пятая дорожка, Русланова Соляна, Верхний вуз. Андрей Чираев. Алон килер янаттарга бронзовый финалга Андрей О, это Да. Икки биир асаанан тэк-тыгаһана исигэ кыайда уонна Чурапчыга боруоса мэдээлити барар буолла, боруоса мэдээлин аһайан буолла. Алик Макаров, таанын аҕа дэлэн Асан икки бииргэ. Баян саҕалакка үһүн мөргүгэр инники ситиһиилэр баргайым. Икки Мирославна Көнистэ уонна Бүтэр Бүлүүгэ. Гаврил Сивцев Ариан Меле. Победителя первого забега Жана Владимира 11 секунд. Асан Вернулга, Якутскай куорат эдэмнита Илья Владимиров. И третьего Арсан Манчары спортсмена бронза призера болла. Ааспы Манчары чемпиона Виктор Захаров. Онна Таатта улууттан үс төгүллээх олоҥхолорун эрбэрдэ Владимир Михайлов. Бэлэмнэниэхтэрэ аҕа килинэ аһар туруйаһаннаҕыдар уоттарга оскуола оҕолоругар үһэ бүлүттэн инникитигэ Икки олохсаанынан кыайын уһурунна уонна Манчаары спартиатын 15 килэлиэн аттарга ветераннарга бронза медаль ылла Дьааҥылыттан Алексей Анисимов. Готовится вторая дорожка Белорусская Елена, Олимпийский вуз. Третья дорожка Белова Ольга. Күлдэ Ахсан Бирнулга Айджей Поповта. Петр Матвеевич Дегтярев. Итак, начинается представление участников первого забега у мужчин на 100 метров. Вера Николаев. Уонна Манчары спартакиадатын ветераннарга хайаҥҥа бронза призера. Дакинский вуз. Белова Ольга, Ленский район. Верхневилюйский вуз. Чурапчылыттан Валерия, Чурапчинский Василий Алексеев. Онна 239 метр. Абсолютный чемпион Эрчим Баппай. Усонка. Эрчим Баппай. Оксана. Эрчим Баппай. Яғни Көрдүк Денис Федоров. ахсаанынан кыайан үс төгүллээх кыайыылаах үрдүк аатырылла Томпо Бухатыыра Сергей Куралкин. Оҕолор, ветераннар, дьахталлар, онтон эр дьоннор. Чүмпүлэ сыллааҕы чемпиона Уонна олорго бээнкилэрианнатырга Манчаары Куньеры кыайылаах үрдүк Чурапчы Сылаҥыттан Эрхан Чаянов. Тимофеев Авдей, Авдейский, 261 стартовый номер, 264 стартовый номер, Күстээх дааччы оҕолорун ас уһуйар тэрилтэлэр олох баҕарбаһаллар. Эккин кэйнор бригадырылла наолосулу тоҥ нэһилиэгин ыччата Айтал Цветов. Константин Ляховос, видеокамер, Оганамбара, Ашекова Айтал, Мамулова, Екатерина Ичат, Россия, Сергей, Александр Соловьев. Драгунов Ашеков. Батыр Оттар, Елисей Дулстан, Бурнашов Ярослав, Айсенбек, Мамнага Роман, Алексей Бар, Зыка Билянник, Кырдык Қалан ер, Күрет Олаттар, Бронза Киселер, Ашеков, Драгунов. Догнали беглеца Ошибкова Мирослав Иккис Ол жекiri Роман Алексеев Такта үс болды. Дәлі чемпион Евсеев Дұғыстан. Алексей Игнатьев! Николай Солдатов, Köprü'deki Respublika чемпионы, Россия чемпионы. Николай Солдатов. Николай Солдатов! Улаттар сағалықтара 12 сайдаллар. Тренер улахан ситиһиилэр Уонна аҕам килэллээннэхтэргэ Манчараанын кыайылааны тырадылла, дьоллоох Дьокуускай куораттан Айчан Гора! Куорда, Спортивная Якутия Кырыкыйкалла, Республика Ахтан Дельнука, Дьокуускай Рекорда тупсарылынна. Ахайдалары буолбатах, Рациан түтүгүкэтин педагогика геометрияны үөрэти предметтер биир сонуну киллэрбит учуутал новатор буолар. Ол баран киһи алынна. Александр Дмитриев. Абсолютно чемпионера Александр Кузнецов. Этималасарынан кайын орунна Дьонна наконец-то Александр Дмитриев бастыҥ бытаатырагыахайын төһөлөөх кичиигэ кылмычча тиийбитэ. Туһи бе алта сыл курдук. Ол этэр манна 99 сыллаахха буолбут Манчаарыга оҕо сылдьан кэлиэхтээтим. Ону кыайан табыллыбата. Онтон бу ветераннарга кэлэммин ситистим. Тын ачилин быйыл үчөйдүү арай сим оннук жуду. Онтон туохха өр баайы оҕуруу ушталлар күрэхтэригэр сылдьыбытым. Бу республика чемпионатын кэнниттэн. Онтон быыс булан ыам ыйыттан хаҕалаан сен хепке тиэттим диэххэ. Та самый ыарахан киси кимнен буолайта? Барыта туохха это дьигинэ чэпчэки исии буолла. Көрдөххө арааһынай буолуон сөп, но киси барыта уустук оҕус. Гыма бүгүн финалга хадара спокойно баар киитин бааппытта. Ати оҕолорум итиллээччилэрим арыыллаан көрөн истэн уоскутан киллэрэллэр эти. Наһаа хайаамай диэн. Ахара бабакка Антон бартын киисигэр хайаа диэн сүбэлээн амалаан эдэр оҕолор. Оны истэммин арый туттуна киирэ хатаатым. Ахтахаада. Республика пираттала Хаҥаласка кэлэн олохсуйбут Алексей Көмүскүүр уонна Александр Брызгаев. Александр Брызгаев түгэр. Манчароны Михайловы Традылла Хаҥалас улууһуттан Александр Брызгаев финальнай кичи Аан дойду чемпионатын финальнай кичитэ онно Ньургун кыайан чемпионат ылбыта Максим Тулар киһи хайдах көмүскэлэрин Максим Марковны көрдөрөн турар. Икки сарынан кэйин орунна уонна үйэтигэр аан бастаан Манчаары Патриоты чемпионы үрдүгэр Мэхалас улуһун Матта ыччата Максим Марков! Бастакы Азия оҕолорун абсолютнай чемпиона биир дойдулаахтар. Уонна ветераннарга Том Юрий Протопопов. Иккис миэстэ Халимулина Кристина. Юрий Протопопов Россия абсолютный чемпион үрдүк аатын ыларыгар кини Эккенолоктарынан Бүлүү улууһуттан Россия бастакы абсолютный чемпиона Юрий Протопопов. Ахсан Бенурга Анастасия Алексеева товарищ. Төрдүс Эккин кэйин орунна уонна бэйэтилэри аннаттарга Манчаары оонньууларын быйылгы кыалаан Ивановна Наҕаласулуттан Анастасия Алексеева. Дьэ, доктор, ийэ курдук эстибитэ, сүүс метра уолаттарга, обургу уолаттарга эҕэрдэлээн киэҕин, бронза медаль, көмүс күөрэх Эрсан. Уопсай Оксана Лейрин Эрэ уруйдаахалар көрсүөҕүн уолаттарбытын. Уонна Көмүс күөрэх Эрсан Үөһээ Бүлүү. Наталья Черногорская. И Наталья Черногорская. Дьахталлары билисиннэрин ол курдук бастакы дорожканан Уус Маайаттан Яна Березовская. Иккис дорожканан Тааттаттан Алсу Ахмерова кэлэн буолар. Тэйиодук татарлар сиин метр кадеттар. Березская Яна, Ахмерова Алсу, Ольга Белова, Мария Рухлева. Яна доҕоттор, ким уһун тыынна. Иккили ахсаанынан кэйэн уһунна. Уонна бес килэри анаттарга, дьахталарга Манчароны Михайловна Тирадановна, Үөмлүттэн Иккилилэ Хайылаҕа Наталья Черноградская. Ал Каина Пилатова Мадала Малтадыта тутта. Таатта Бастааманыттан Сайына Пилатова. Экин кайын орунна уонна амон бес күнү түһэрияларга дьахталларга Манчаары оонньуутун чемпионы Дигадылла Аммалоттан Андыны километр чемпионката Татьяна Байшева. Спартакиадаҕа кинилэр таайдара Матвей Иванович Байшев история соцсоҕотох. Биир да сыл тохтообокко. Иккин Оксанынан кэйин орунна уонна алтын килэлээн Манчаары кайынан Икранылла Таатта улуна Владимир Байков. Республика бронза призера. Онтон Семен Павловскай Республика быйылгы бронза призера. Андрей, Мэҥэ Хаҥалас. Ленскэй. Дара. Боппуруос хайдах эрэ эрдэттэн. Сапронов Максим бастакы буолуун таталлата. Иннокентий Попов Таатталаан Алтын кэскилэрианаттары үс төгүл субуруччу бастаабыт Россия аан дойду чемпиона Константин Жирков Артур Манчароонньутун 65 килэрианнартарга чемпион бастаабыт. Константин Жирков. Константин Жирков көтөр. Копырин Герман. Герман Копырин кэнниттэн бэлэмнэнэр. Матырыйга Умускайна Сергей Прокин Константин Жирков! Үйэтигэр Валерий Николаев үс иһигэр Манчаарыга киирбэтэҕэ. Онтон этте уйунан Валерий Николаев дьоҥҥо сирдэрдэ. Ахсаан диэн Мастан тэйэн баран иккиһин төннүү төннүү хаһан баҕарар Валерий Николаев диэкилэр Халабыргытай! Ааккынча диэкилэр! Аан дойду чемпиона, Россия чемпиона, республика чемпиона Валерий Никоноров! Наһалас Наха! Уоллах крутой атака, крутой элементке бастыҥ миэстэни ылан бэйэтин да дьонун даҕаны сүрдээн үөртэ. Уопсай прогнозка Валерий Кыайдов диэн. Кыайын Валерий Николаев! Эдэр этэҕэйбэккэ турабын. Оттон сетка жесткая этэ. Уотта бары үчүгэйдэр. Оттон ыарахан күрэхтиһи аастана. Бэйэбэр эрэллээх этим. Кыайыам диэн бастырдыы эрэ кэлбитим. Бастаатым оттон. Бу иннинэ икки манчаарыга төрдүс буола сылдьыбытым иккитэ. Онно бу билигин түһүлгэ биэрдэ. Оттон Захар Вася туратын тугу хайадын? А Захар Вася туратын Захар Вася осыйын хоторбата араатта дии икки сыл буоллаҕа дии. Ону хайда эрэ эрэнэр этим һэм биир. Хайда эрэ гына һэм кыайыахпын наада диэммин. Ото онно тарбаҕым тутуон наада диэн хайыыр этим. Тимир имиин улааппыта. Тягам кэлиэ диэн хайдах эрэ хайыыр этим. Тарбаҕым главное тулуйуон наада диэн эрэммитим. Тахата барыта хатанна. Көрдөххө курун уларыйбыт хайдах? А, ити манан түөспэр травмалаах ыдьабын. Оны ити карабин кур кытаанах баҕайы буолан түөспүн хатаан хайаабат таттарбат ол иһин ити кымнаҕас курунан кииссэбин ити бу балтараа иннинэ түөспүн өлөрбүтүм тан барыта туох курдук испытание курдук барытын аастыбыт хата биир спорпутугар туга да ыалдьыбат киһи диэн спортсмен оҕо буолуо хас биирдии спортсмен һэн биир ыалдьар ону киһи барыта ону толуйан ыарыыны кытта дьарыктаннаххыныттан оннук эрэ итиһии кэлэр дии саныыбын. Оттон Манчааринтан сетканы көрдөххө барытыгар ыйаан айа ыарахан байа киисилэртэн бастакы Аа, тэһэтте оҥҥа алтон беске болду. Барыта бастыы куруктарга дии. Биһиэми Васялыын иккис курукка көрсүйпүт. Оттон бары кими кэтэс мин лично оттон Шолгонов баанньа жестко диэтэ дии. Кинини такка дии санаабытым, онно хайда эрэ соһуччутук Артурга хотторо Онтон оттон Артурдун Артурга мин хотторо сылдьыбытым бу республика два диэн. Таманна реваншпын ыллым хата. Салгыттан республика хайан баранта. А, та блин карта хынньаным. Пока тугу да обещайдаабаппын, тохтулахан эппэппин, блин еще хынньаным. Пока хылбын хитиһэн. Үөрэн турабын. 75-ке халаа. 75-ке хаалабын, 75-ке ыарахан оҕустук түһэрдим. Аҕа онтон кыратык таххайааһыным. Онон хэттон ҥаны түспэппин буллаҕа дии. Тамахта. Уонна Анаабырова Тимур Калякин. Павел Друзьянов Манчары Спартакиады. Павел Друзьянов Ыҥырыллар Прохоров Игнатий Мэҥэ-Хаҥалас. Алымнаниева Софрон Суксун Ньурба. Тимур Калякин. Анаабыт Степанович Чебрин. Иккинэн кыайаларына уонна аҕыһын Манчарааны чемпионат Аммастан Тимур Калякин! Тимур Калякин анаабыттан бастакы маастар-дэһигэр Манчаары чемпионатыгар ылла. Уонна да быйыл Маргаттаннан республикаҕа Окконо Семен Борисов. Алексей Мигалкин. 102 метр 15 сантиметр. Егор Черномаев, Артем Уонна маҥнайгы миэстэҕэ таҕыста. Үһүс холонуутун аҕаллыбыт. Яра быырга быырга сармахтыы тема. Тармахтыы Захаров Егор, Горный ула. Охара, чемпион Борисов! Ол килэрдиэн тахтырга ветеран бастан. Манчара оонньууларын чемпионун градын ылла Горнай улуттан быйылгы Россия чемпиона Семен Борисов! Семен Борисовы илдьэ көрдүбүт. Мастардыһыыга Мастардыһыыга алтуон киилэҕэ диэри Мастардыһыыга аҕыс киилэҕэ диэри ыйааһыннаах үһүс үрдэл кыайыылааҕар Таатта улууһун маҥнайгы нүөмэрдээх үс үрдэл кыайыылааҕа Петр Винокуровка Таатта улууһун маҥнайгы нүөмэрдээх командата анал Мастардыһыыга 85 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах бэтэрээнэр дьоҥҥо Мастардыһыыга 95 киилэҕэ диэри Мастардыһыыга 50 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах дьахталларга 55 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах дьахталларга кыайыылаахтары наҕараадалар. Мастардыһыыга 85 киилэҕэ диэри Мастардыһыыга 60 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах Таатта автодор тэрилтэ аатыттан бирииһи туттара Мастардыһыыга 75 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах эр дьоҥҥо Мастардыһыыга Мастардыһыыга 125 килетти түһэ ыйааһыннаах Татты улууһатын хамаата олус үчүгдүк кытыныбата быйылгы Манчаарыга. Аттан оса бар көрүнөрө бартына таҕанда. Бу маска. А, маска үчүгдүк кытынныбыт а. Маска быйылыттан. Туох баарына кисе хатаатыбыт. Уопсайа алта чемпионнанныбыт. Уопсай 18 медаллаахпыт. Оттон биир чемпиоммут туох буолла? Хэттис чемпиоммут иккис команда буолла. Ол булаатаны командныйга иккис буоллубут. Бастакы Мэҥэ Хаҥалас кинилэр биир очконан кыайдылар. Онно спорт спорт буолла. Так качество туох кэнэ үчүгэй. Будан урут холоро эрдэ Мэҥэ Хаҥалас олох безоговорочно бастыры тараах атырыктаах билин була көрдүгүт ити биир очко, биир икки очко баһаарда барыта. Оттон бэйэҕин ким соһутта? Хамаандаҕыттан. Хамаандабыт таһаамай соһуппут оҕолор Оҕолор наһаа үчүгэй кииристилэр. Олох үөрдүм. Туспа хамаанданан олох уверенно бастаатылар. Алта зачет, аҕыс яһантан алта зачет, онно холобура түөрт финаллаахпыт, уонна икки үһүс миэстэлээхпит онно холобура. Оҕолорбут үчүгэй соһутулар, уоннаттан индивидуальная таблахана, конечно, Семен Степанов, аҥаардас кини аан дойду лидерин, Россия үтүөлээх маастарын Дмитрий Поповутан кыайбыта даҕаны дьоннору сөхтөрдө. Оттон мантан кубок киэн кисэт А, кисэбит, кисэбит. Мантан олох бэлэмнэнибитин күүрдэн эрэ эһэбит. Оннуттан дальше тохпат мантан куратыйда гынаар инники эрэ диэки дьулуһабыт.